Detpi kejok arni mohor epak pen ajok aning arong kachipidunji mate kapachethangdunji pu pen ajok flag mate lama le ke-ot chokchedet setame Facebook, WhatsApp heihui along mohor kachipidun. India flag aphan tricolor puta pudet. Bangso flag along athaksi alir mate a-color ke saffron mate ake-ang. Athe labangke strength and courage, jakong thetan lapen pherere pu aphan. White mate akelok lake peace and truth, ning kangsam lapen ahok pu aphan. Green mate akelir lake fertility, growth and auspiciousness, land mate kemesen kachingthur lapen kethedung alongri pusi pachetakpon. Bonta detpi angkang along ta prekjam adim along lapuson lama kangthur parlinphit, klobuk mate ke-ot kaparlindun thekdunlong. Lasi amutpi alam ilitum mathadamlote, ilitum lama aphan aman kipi kangtungte loma, mate kachinidunde apotong lapuson amohor keklangver loma? Eson alam ili munthidam senang. Ajat ason seta social media kachihung akai penang apot mohor en pame pensi photos punon, videos punon ilitum upload nangji. Pini labangso amohor keklang lake Deihori LAMPS along lama ingthurthe aphrang amohor iklo. Penang atum lama arjonsi ke-ot, penang atum ke ke-ot kaparlindun mate akelir alir abangsi athak bikok. Lapen adap apor BJP State Office along Bhavesh Kalita maiphu pen ajok lama parlin thaksi kangthur. Lasi lapuson ke chokche lapen kevangjilang aningkan pen ke choklim pensi lama pangjardun nangji. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live.